Hasi ntunkoroge hasi jewe. Uburishwe bebe. Mungu Baba, sina neno la kujificha mgongoni mwako, walikutia msalabani kwa juu dhambi zetu. Baba, nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu ninajua kwamba. Hello bakunzi ba Area Media TV, muri kumwe na Makoje Amigoso Tinduka ke Ema Sando. Ngira ngo uno munsi murabona ukuntu bimeze inyuma y'ikiganiro duheruka gukoresha koresha umwanya. Ubu tugarutse n'agakinyi ka filme, agakinyi kakiri gato, abatarakabona barashobora kukaraba kuri Area Media TV. Amaze iminsi akina filme nyinshi, ndavuga nka filme yitwa Diama ariko yarayikinamwo, hariho na filme Amasa Dasa yarayikinyemo na filime zigiye zitandukanye, tutibagiye na filime yigeze gukinira muri BMT. Noneho vyinshi araza kubivuga, turi kumwe nawe, mushishikare mudukurikirana. Reka tumusabe abitondore. Urabona na akana kari sharp, kari sharp sana. Turakora mukije. Urameze neza? Urashima? Yego. Umeze bon? Mm. Twashaka widondora ariko uradukurikirana, ubabwire n'akazina kawe kugira ngo bakumenye. Hama hello hello guys, bakunzi ba Nice TV, ndabaramukije. Hama nje mu mazina yanje nitwa Niyonkuru Irsa, hama mu mazina nayo ku kazi nitwa nyene Nice. Niyo nkuru Irsa Nice. Ngira ngo akibaramutsa mwaciye mwumva yuko hariho TV quelque part. Umaze kumva yuko yitwa Nice, akaba yavuze ati "Hello hello bakunzi ba Nice TV", muca mwumva yuko afise TV yitwa Nice. Ushaka kumufollowinga ashandika kuri YouTube Nice TV, hama afyonde subscribe kuri video zimaze kujako ya afyonde kuri j'aime. Hama Nice, turakuzi nk'umukinyi wa filme, ni ryari wamenye yuko ufise iyo mpano yo gukina filme? Je kweli mu nk'ibyo. Uduze akamikoro gatoye impande y'umuntu. Uku? Mm. Je mu nk'ibyo, je nyene nje sinzi itariki kwera, ahubwo je nyene nabonye nyene abo kuri BMT bamamagara nyene bambwira ngo nabuza umwana wo gukinisha, bakaca bampamagara nyene nkaguma ntinya kamera, ariko ubu nkoshira muri kamera sintinya. Uburishwe bebe. Hamwe ngo murabyumva, filme ya mbere y'uwo mwana yayikiniye muri timu ikaze cyane BMT, irazwi cyane muri sinema ndundi, niyo yoba iri no hejuru isumba ziyaza ba Mimi Mireye bande. Uwo mwana niyo yatanguriyemwo, aho abandi batangura mu ziri hasi bagahereza mu ziri hejuru, wowe yatanguriye mu ziri hejuru, hoho azoca ahereza mu zigeze he. Sasa Nice, umaze kuba ukina muri BMT, vyagenze gute muri iki gihe ntube uriko urakinirayo? Urumva nyene je nko kugira nyene baze kunkuntora nyene bantore nyene nkaca ntangura nko gukina, bamanza kwanza nk'ubu oje basi barategura scène ikeneye umwana na undi mwana bahamagara, bacahamagara jewe. Nk'iyo sinema ya ntaho yagiye yatangiye kwanza irakina abantu bakuze, n'umunani wabo abaha kwanza sinema y'abantu bakuze gushika kuri nka 13 ko nanje rero baca bandika mu sinema nayo nyene y'umwana, hama baca barantora guhera kuri 14 kugenda nyene, kandi. Sasa Nice, turiko turakuraba wishura nk'umuntu ashaka kuba nk'umuntu akuze. Wowe ufise imyaka ingahe? C'est 10. Ufise imyaka 10, 10, avuga 10, bisigura yuko n'igifaransa ashobora kuba akizi. Wiga mu wa kangahe? Ngiye cinquième. Ugiye cinquième ku myaka 10, mu gihe jewe nagiye cinquième mfise imyaka 15. Numa kurambisha ngaha najua hiyo. Mnajua hiyo? Eh. Muravyumva, anajua hiyo. Sasa Nice, ni igiki uriko urakora kugira ngo ushishikare kumenyekana, wigarure imitima ya benshi basanzwe bakurikirana amafilme ndundi? Ni igiki uriko urakora kugira ngo ubane abafana benshi? Je kweri, je asha, jewe nyene urumva. Asa ntunkoroge basi. Jewe nyene, jewe ndashaka gukina, kandi jewe kukuntu mpora nkina, si kuvuga ngo ibindi n'ibiki ngo n'ubwishime, ahubwo nyene nje mba shaka gukina nyene inzwi nk'uko abandi bana nyene usanga bazwi, bazwi nkaraba nka Donsia. Donsia arazi nyene gukina filime. Donsia kwiyo Diyama umengo turakinana. Okay, nyamba dukinana rero, muzoyirabe neza iyo sinema. Abo bana, abo babiri, asha nzobabona ari Bazohaturira bamoto. Hake. Sasa Nice, mu gihe uba uriko urakina filime, abavyeyi bawe bavyifatamwo gute? Baragushigikira canke naho bimeze gute? Je baranshigikira kweri. Je nka papa wanje nyene, papa wanje ahora yibazamo nyene ukundi kuntu, yibaza nyene yuko iyo mba ndiko ndakina amafilme nyene ngo ivyo bava bintwara ubwenge, ngo nko kw'ishuri nkaca meba, ngo nyene nko kumara amashure, ngo nkaca nyene ndabiheba, ngo nkaca mebera hagati. Ariko mama wanje nyene arabizi yuko ari nyene kuri Ari tara programme, yawe. Atari programme, ni tara yanje. Aca abimenya nyene yuko nyene amashuri nzobandanya nyene nyene kubw'Imana ndabandanya byose, ca ndabikorera rimwe. Sasa Nice, kuva utangura ishure, umaze kudubura, gusibira kangahe mw'ishure? Je sindadubura kuva nkiri umwana, kandi sindasiba kuva ndi umwana. Ndibaza yuko abavyeyi bariko baradukurikirana ngira ngo baravyumva ukuntu bimeze. Dontia twarigeze gukora ikiganiro caciye kuri Samek TV, aravuga yuko atarigera adubura na rimwe. Jessica Mena, Dontia ageze ku mwaka wa 11, afise imyaka 11. Kuva mu wa mbere gushika ashike mu wa gatandatu, ubu agomba aje mu w'indwi, ntaradubura na rimwe, kandi arakina sinema. Ngira ngo n'abandi bavyeyi baca babiboneraho yuko sinema idatwara ubwenge, ahubwo urashobora kuguruka mu mutwe ukamenya ubwenge. Nice, ni igiki wobwira abandi bana kucerekeye gukina sinema ndetse n'abavyeyi babo? Je nyene, je ndababwiye ati nibaze nyene bakine nabo nyene mbabifuza je, kuko hari abana bahora bansaba gukina amafilme. Nk'urya mwana naje nzanye urya munsi, nawe nyene yarashaka gukina filime, nanje nababwira ati kina filime, kubera nyene filime nayo niyo hari igihe yoba ara akazoza kawe, kubera nyene nayo nyene ishobora nyene kuguha ubwenge, kuko urazwi nka njewe ndazwi. Gushika ubu turabizi yuko uzwi, kuko umaze gukurikiranwa n'abantu benshi, kuko nabo genda kuraba sinema wagiye urakina muri BMT zakurikiranywe n'abantu benshi. Woteranya sinema wakiniye muri Area Media TV, n'abantu benshi bagiye baragukurikirana. Ni igiki wosaba abafana kugira ngo bashishikare bagukurikirana imbere yuko turangiza ikiganiro? Hama n'imbere yuko turangiza hariho akantu gatoyi tuza gusaba. Ni igiki wobabwira kugira ngo bagufane, bagushigikire, babandanye bagukurikirana, bakurikirane impano z'abana? Yari umufana wanje yigeze kuza muhira, araza kwera, araza kundaba. Amaze kuza kundaba, aca ambwira ati ngo wewe wa mwana wewe urafise akazoza, kuko nyene turabana. Ni nkuko je mba ngaho aho oe kwikate nyene aha nyene ngani ku mahera abiri, we naba nko ngaho kuri Hotel Musagara. Araza, mama yari yabimbwiye ko hari umuntu agomba kuza nyene w'umufana wanje. Urumva je abafana banje ico ndababwiye, je barabona yuko nzi gukina nyene. Bakibona amafilime yanje, baciye bankunda. Kandi no muri filime turavugana n'abafana banje, baravuga yuko ngo bamaze kumbona mu mafilime, urumva bakama agashimwe. Nk'uwo yaje yarampaye agashimwe, yarantwaye, arantwara nyene, yamusavye urusha papa na mama, arantwara. Turegereza mikoro kugira ngo abafana bakumve. Aca Aca aragutwara. Aca arantwara mu kabare nyene, turaserebura. Hama rero jesha ndataha, sinamaze umwanya munini. Abafana banje rero ico ndababwiye, babandanye bankurikira, kubera jewe nyene ndifuza nyene kuza ndakina amafilime ngatera imbere nk'uko nkina filime nyene, bikamera neza. Bikamera neza. Nice, hari amakuru nigeze kumva, aya makuru sinzi ko ariyo. Wewe ni wowe ushobora kuduha umuco. Nice, vuba biravugwa yuko ushobora gusohora indirimbo. Eske Nice, iyo ndirimbo urayifise? Je ndayifise, kandi nanje ndashaka nyene ico kintu mfashe, kandi bamaze kumbwira ko uzokifasha, hama Imana igahezagire, je ndayifise. Nice, ducishirize ko gatoyi, duhe agapera, uturimbire gatoyi kugira ngo n'abantu bayumve. Hari n'igihe woca usanga hariho n'iyindi mfashanyo ivuye mu bafana bariko baradukurikirana, kuko dukurikiranwa na benshi. Aho mare nta na kimwe, gusa ni Igiswahili. Sawa, ducishirize ko gatoyi, ntaco. Mungu Baba, sina neno la kujificha. Mbona sani? Ni gospel, ni akarimo k'Imana. Okay, ni Imana. Gusa murankosora kuko ndibagira Nta kenshi. ngorane, nta ngorane. Mungu Baba, sina neno la kujificha mgongoni. Mungu Baba, sina neno la kujificha mgongoni mwako. Walikutia msalabani kwa juu dhambi zetu. Baba, nimekuja kukuomba msamaha kwa sababu ninajua kwamba niko na moyo. Ah, asante sana, asante sana. Twamaze kumva indirimbo yawe iyo, ni gospel, ni gospel. Hariho abakunzi benshi batanguye kuza baribaza yuko woba uri umwana wa Alvera Muhimba, mbe bamwitwa Alvera. Nice. Twagusaba yuko iyo ndirimbo woshobora kuyisohora, wobandanya kuyikompoza nyimba utarayiheza kugira ngo uyiheze. Abafana bariko baradukurikirana, muri commentaire mushaka mudusabe nimero uyu mwana ashobora kuba ari impande yayo, kuko ntaragera gutunga telefone, ariko azoyitunga, kugira ngo mugire ico mumushigikiye. Sasa muri commentaire niho vyose bizobera. Nice, wosaba iki abafana kucerekeye iyo ndirimbo kugira ngo isohoke? Jewe narakwemereye hariho nzoguterera uko nshoboye, eh? Nka video je nzoyikura kuri gusa, urumva muri muntu uze muri studio no hariya, harasaba yuko je notanga, uriya agatanga, n'uriya mufana agatanga. Uwo musaba iki? Ah, jewe ico nusaba abafana banje, je shaka banterere kugira nanje mbandanye ntera imbere nyene, mbandanye ntera imbere, hama nanje mere nyene nka Alvera, nze ndasohora indirimbo nyene. Shaka nyene abafana banje ko banterera, ariko nyamba bayafise banterere, nyamba bata Zuraduza nyamba batafise banterere, mambe nyamba bayafise banterere, nyamba batafise nzokwihangana. Hama abafana b'uyu mwana ndibaza muriko muravyumva, mwo muterera. Nice, twagushimiye cyane. Ah, merci. Hama ari kumwe na Makoje Amigo Sauti Ndogo aka Masando kuri Area Media TV muri ca kiganiro Ubuzima bw'Abastare. Asante sana.